nei na whai e owa. Tātou te ori ma fia ai. O le aso ua paia, o le aso ua mamanu. O le aso ua sāia i owa. E mua mea uma o le whaaftaia le rofa o le tua. Ina ua mawhai o na mamoli marisoifua o lo nunu. I le nei tai au. O na vea leo lo leo whatawa. E whai mawhifonga o nei tua ngā nuenga. Mai lava i lana au na tausi tanga nuenga le au whenga noa pa ia le tua e mesa le mamanu tanga nuenga nei Perth. Ma tau teo wharofa, ma whata rofa tuai. I le ao hao ngā nuenga asa fitu sa moa tuto tasi le laloranga. Whata rofa atu i lau susunga le taitai ao ao. Lau susunga pasta ala moana wili papu marfatua i atiana. Mai se foi le sui o komiti. Le au tusi. I lau susunga pasta pali i a feta maspau. Suai foi le teo kolor manuenga. Pasta i tua langi atata pasa marfatua mareaina. Faulunga mtanga wenga fia. Ai mese rau whainga wenga to tofia le tua. Whapeo to wainga. Whataro whatu i le nei tai au. Mai lawa i maua te tele se ia pa ia maua iti o manuenga o au sa moa spitu tutotas. I suafa manu maro Yesu Keriso te whapea tuai. Ta alofa lama. O le a tātou vivi atu i le tua i lona vinga. Ua saudia e le alfa besi. Yeah.
tua pa ia o le afio le lagi. E vi ia la waro suafa e whakavau. Whakataita ba i lua rofa mna ua le. Whai eo na ua mai le tai a whoro sa pati. A tu maulo la tu soifua mo le matu ora. O le atu tabai le ngā ia o le mawhio. Whaatasi mai te turuina i mātou i le mwhaia manino. Whaia tu mau ai mātou. Ia whaia lava lo whiringalo ai leo mātou roto. So i mai leo o na vai mai valea. Whaalangalango atu le mana o la mawhio. E mawhai ai o na whaia o sosa. Whaaftaita mai no tani mai, whaaftai no whaafonga mai no suafi Jesu o ore pa wala whaaftai tuani. Amen. Mai le whaafutala ngā tusupa ia tusi o Ioane, whai mai Jesu Kiriso. E lea o ngāle tino se mea, a o opo o te whai atua, o le anganga ia, o le ola o lea. O le tatore sona la netaia, o le upu le tua le te whaafonga ma whaarunga. Mai leo Jesu Kiriso, o te alu, ai o te toi sau. O le whamoe moenga po le promisi na Jesu mo le tangata keisia uma, o e la tu titalia ina Jesu, e a mea mo la tu ali whaona. Le ngata i lea i pakotisoina, i le suafa o Jesu. Mai mai leo le tusi Jesu e o tātou le sona le leitaia. O mua pe te me wha, aron whai poe fitu, se whangata le whai upu e sfumatasi. O le tusi lea, le tusi a le apostolo, e tusi a le tusi whapitoa na se ekalesia pe o tusi Singapore. Ai tusi ai o e o filifilia, e mai whai tau kua mua. O le au po ia o e o filifilia. O lo whata ape mau solo i le atu Asia, e pono, Kalatia, Asia, Kapatokia. O lo au mau ai, i le tani o le Emperor Roma ia Nero, o le tani o Sauana, e taua ia taule whatarama le apostolo. Il fai upu le superlua, fai mai l'apostolo. Na fai loa mai a mea ia te matou, mo i matou, ina ia whaari atu ia te o tou. O longo inga, o le tusi e le ia fia mai e suri teilea, ai o le tusi na tusia, e le mo i la tou, ai mo oe ma, mo le kalesia, kura i mai le tani. O le whi aura, ua mawai atu le apostolo, mawai atu ia tani. A le tusi whakitoa mo oe maku i tai aune. Whai mai leo le mau au tū o le tātou le sona le tai aune. Mo mo pe te me whāra whai pui fitu. O le mau au tū na le sona le tai aune. Whai mai, a ua lata mai ngā taanga o mea o malama. O le nei, ia whau tautai, ma ia mataala, o tau ma le tatalo. O le tusi lea, ua whaamatala mai ai atu oema, a o e soi fua i aso nei, o aso le uma. Ia e whau tauta, ia e mataala, a o le sipio na meo, o loto anga i te tatalo. O le tatalo, ina ia e loa ina lilo, ina ia te oele poto, ina ia te oele matala, e te sila fia ma e loa, le tabi leo wa e soifua mo o wola. Mai le matai o lufu whāru fai o sutonu ma le sumar whāwha mai, a o le tu mause ia o le ngata ama, e whāra ina lea. E tala ina atu foile nei tala le leio le maalo i atu la uma. E whai ma boli mau inu umba o na o mai lea o le ngata ama. Ta upu lea o lo wha matana mai ai.
o whailonga i lea whio mai o Yesu. O tala o taua, tupu tele, e a mi o leana. Ai whi mai, a o le tu mause i a o le ngata, e whaora ina lea. O le mafuanga ngā tala ina tua i whaile nei tala le lei o le malo le atua. I le atu laura uma e whai mo li mau ino uma. O na o mai ai lea o le ngata. Ma le ko su tolu lua le tolu foi mai. A o lea aso ma le tu aso. E lei loa se tasi. E lei o lama e aneu le langi po le atari. Ua na o lo tamalama. Ia o tau ina matala ia matatalo. A wato te rei lope e o mai a whea i aso. Wa e so i fua o wola i le taimi le taimi o le uma. Ai e te rei lope o le ale aso. E a fio mai a Yesu. E o ai a ngelu mai Yesu. Nga te rei lope aso. Ai a e matana mai e tatalo. Tato te rei lope e taimi ma le kura e fio mai a Yesu. Fai baina le au tu e fa au tu le fisi. E fa pe fea. Ona e ola ma soi fua i taimi o le ioma. How should you prepare to live in the end times? O inga o taimi e soi fua ma o e wala. O taimi o le ioma. Fa pe fea la i lo taimi o le ioma. Fai mai whakara ngā tāngien. Surulua ron fai upe wha. Mai la ngeru e tāngien pupuki tusi. Wha mau fai roina. Se io i aso o le ua. Fa pe whera i no aso o le ua, le oia. Fai mai, e tau wheturi tele tangata. E tau wheturi, e toa tele tangata, e tau wheturi salo. E tupu tele fo i le maramalama. Le maramalama ngā lewa ni whai eo ngā e sirisira mai po whea te sirisira mai eo. O leo ke la ma. O e loa. Ua tupu kele le mana. Mai la ia. E whape whea la o e soi fuam o wola. I le kaimi leo o e soi fuam o wola. Kaimi leo. O leo e loa. Ai ke le roi kaimi a fia mai a Yesu. So e te kaura o e soi fua. Mo wola. Ma kāpinga penga. Langa i ke le loa le kaimi. Whapei fwoi o soi fua o wola. Kāku ke rola i so uma. Ai tātu ke le loa le kaimi. E o mai leo. Mai leo le mai o mua le whinangaro le tua. Ola i se o langa whapai aima. Oi ngā i ke ola. I le kaimi o le uma. Ai ke ola i se o langa ususika. E whai al whinangaro le tua. Oi ke ola i se o langa i whapai aima. Holy Ring. No inga. E te te haku i le ansala. Au mo koe whai le ansala. Au a whapea a maliu. Na maliu Yesu ona o lau ansala mo lau ansala. A whai lau maliu Yesu o lau ansala mo lau ansala. E le te kaura. Ma koe whai ai orma le ansala. O le mea le whai mai e ia e. Mai na mo ia tātou wala i se o langa whaapa i aina. Mo mo peke me whaa. Whai upu e lua mai whai upu e koru. Wha whonga. Ina ia le toi sustai o ia i tu ina nau o tahata. I ona tau sana o te toi le tino a ia u sustai i le whina ngalo le atua. O le ana whina ngalo le atua. O wa ia ngata i aso o mawhae o le rolanga nei. O na whai ai e tātou le manao o e whapopau. Sa kia kou sawa wali ai, sa au sawa wali ai. O le whamata eitu, tu ina nau. O le inu tene le waina ma poula. Ma inu ma anga ma le ifo i tukua. E soli ai ni tu la fono. Pa fono. O morpe tenu e lua le whai pua mua se i o le whai pua lua. Whai mai ole nei. Ia tu e se ina e o tau le loto le ana malama. Ma le wha ole uma. Ma le tau pere ma le matau. Ma tau tala le ana malama.
Te lang sa wami. Aya, ai whapei o tama mea, whatua whanau mai, ia nau o tau i le sua susu e le suia. O le upu, ina ia o tau tutupu ai, ma tātou wola. O tātou ia i teimi o le uma. Whai le whina ngaro le atua e tua se ina. Ai a me tātou, o le whanau le atua, e nau le upu le atua. E sua ina fionga le atua. Ina ia tātou tutupu ai. Ma tātou marama lama. I le soifuanga leo wa e rola mo soifua mo mola. Mai ni mai ngai lua. Fai mai le tusi pe te rue wha, rue fai pue fitu. Awa wa lata mai nga tāma, o mea o malama. Ia wha au tauta, ma ia mātāna, ma tātou tatalo. Tatalo e lea roa. Moa prea. Le tami ni ngai wa e soifua mo wola. O se tami whaita. O le mana oma na whinangaro le tua, ia e whautauta, ma ia e matahana. Whai mai lor whai upu, le whai upu, muri. Ma ia o tau tatalo. O le tami ni ngai wa e soifua mo wola. O le mana o ia tātou te talo. Tātou te talo ina ia mai a tātou le poto. Le poto e whautauta. Ma e sina fia, ma o loa. Kai mi leo e soifua ma o wola. Prea moa. Mo mote sa rori e lima sufit. Ia te talo e leo loa. Kai mi upo. Aso upo. Mai le tupu leo ka o tolu fa ko su fa mai fa uta wo fai a pe ora e fai mai ai fa uta wo fo ya tu ya to le loto poto mara matala le ka o le tua so bona ina ia fai ona fo ina mai le poto so se tamata e poto ai le fa ka uta e le mia ale para oma na ia tātou tatalo. Tātou tatalo ia so oma. Ina ia tātou maua le poto mai le tua. Ia tātou te iloa le ia lilo. Ma tātou sau nuni atua i asu e fio mai e tātou ta. Ngā ruenga surulua na whai pe lima. O le nei, ua leo pe te rui whai pui a ua whai ale tatalo wha tau anau. I le tua, ele kare sia mo ia. Ele aise me siri o mawhaia. O na tāua, i le kare sia le tua. O le te karo whakasi. Aisea. Inga ia tākou marama. Inga ia whakupu ke le inga o tākou loa le lei. Le whira ngalo le tua. Te karo whakauangang. Lesi e karesia, mo lesi e karesia. O lesi a inga, mo lesi a inga. O lesi ka wenga, mo lesi ka wenga. Tātou ki te taro, mo tātou ka tā. Amen, te taro whakaua ana. Ia makahara. Whaukauka. Malikakana. Vai na tu. Vai peteru, tau koe whanu, whai upu e whanu. Taua. O le mena onga i tonu o le whanau kore e kare sia le tua. O le lofa. Moha lafa kupu ke le inga le lofa i tonu o le kare sia. Ia mua i me uma o na maua e o tou. O le lofa nau. O le lofa nau, le lofa. E lofa aku ma le loto a toa. Alofa mongi le tasi. O wa ole alofa e fiufi ai a sala te. O le kālua. O le alofa i kupongo le kalesia le tua. Mo molko nito su tolu fa i koe suma tolu. A ole nei,
e tu mau le fatu tua ma le fa moe ma le alofa o ngā mea tonu a o le sili o ngā mea o le alofa si alang se wami fatu tua wa yega pa ko fa moe le langa te atu mau fatu tua a o le sili o ngā mea o le alofa le alofa le Yesu ba kai o lima no fai pe fa fai u pe fa su na lima ai o te fai atu au ia te o tou ia o tou alo fa atu ye mo ita mai ia te o tou ia o tou fa manui atu ye o fetu mai ia te o tou ia o tou waha le ia ye wa ino mai ia te o tou ia o tou te talo foi mo we wa tuai fu mai ma fa sawa mai ia te o tou o ngale ia ia whaia o tou ma te li o lo o tou ta baha o le lofanga e manao le tua e soi fua ma ola e kare sia le tua ia la pole uma kele tātou e ala lama i le rofa ai pipero e kia rofa mongia i le sio uso e kia rofa i le siainga o le siakale sia i le siakale sia le rofa mongi mai a Yesu Keriso o ia ita mai se rofa ia o ia fetu ia mai se whamakuia ia o le para onga o le tua e langa e kalesia ia kele le rofa ia katou le rofa mongi au mo le whakanga rofa Roma suruola fai pui au la mai lo fina ngalo ma le tua au le ngalo ia lofa le sioso fa pe o ngalo fa mai Yesu ya ko ma kai pi ole unga o ka ko ele ko fe aina ele ko fe uta ele ko fe misa se ala sa wa ai que calma por a parecia e daí fa que le inga na rofa amen o le rofa ao e soi fuama o wola e kai o le uma wa que le loa a kai au pe que au ia pelea arma onga o le tua ia ola e se ola fa pa ia ia ola i se o langa tutala, ia ola i se o langa alofa mundu. Vai a wha. Whai maripete le whalu whai koe, ia o tau talia ma langa o tau, ma le le mui mui. Be hospitable. O le hako organa kai kari malo, e haka le le tangata kewisan, a toa mo tanga ese. E le kaimi o soi fuara a poskoro, le kaimi le ankusi ai kusi. O le kaimi o sa wama. O le ngaluenga na la o ke siamo sa fai, e open. So si kamaka, e iei se fisosonge, ma mea le fisosonge, e aga le lei ai. Po ame e kere hanga, e ame yang, e fisosoangi yang. E atako. Amen. O maua ka ko le amalele. Mai Roma suruora foi ko sumato. Ia tufa atu mea o tau mea i le matingo la upaia. Ia tau sisi i le lofa i tangata ese. Fa pea mo fai aku ke o soi fua la poskolo matosi ai i le upaia. Ia kufa
ile makimba ole au kwa hiyo ai akausisi ile alofa ikangesi ela nasawa huwa kia alofa ikongo le kalisia eo foi tanaka nga bia soso ya alofa fa maunya ama ya fanya amen awe soifua pa wala kaidi ole yoma ya kakule alofa e per supol foi pues lo fa mai awa ngalo ya te o to na ngale lei ma lo fatu awa tau lama fa pena e fia ai me tua o le fa ba yama alofo ile kalesia ako ai ma tunesi pagani Petelo e falo foi pois fu foi mai ia tai to tasi mau au no le tasi i le la mea e peio na maua e ia o le mea lofa peio au na wa pule le le lofa tu no winga ese le tua se one another winga au le tasi e tu sa ma le mea lofa wa ia te ia mai le tua o le bravo le tua ia fa ngana me lofa po la kalen e me fa eu me o ngaku le strata ia fa eu me o ngaku le strata so fu wala ia me ma te os fu por fa eu fitu me va auto wo ia auto talaya wala talaka mai le malo le tua ia o tofa malolo ye ma fa mamane pela fa tu ye o mo fu e o to ia o tofu ai fuina o le anga leke le tua o fu ai ia to e fa wa la fa masigo ina o le ka leni o ia te o ai te le fa wa como le calcia ese akale pero el kingo que dice oraco le carecía. Amén. Famalo yema. Que fez o suami e a ngama po e ko fa vai. E que le rato ko fa vai que. Ai que fez o suami ele ka le fez o suami. E fa ko inga ina mo fa o ali leu esse vai dançar. O kana ia wa mai le kalesia wa foi na fua mai le tua ya wa apostol inga ia la ko o mama ko ni to sku lo foi po sku me anu fo kif ko kana ele kasi le mama esse ele kasi foi wa ben o le kasi le fam kalinda o mama ele be alofa ele kasi o le supena o ha amen o me alofa ia wa mai i ko kongo le kalesia e kofu le tata ma au ko ile skanta ina ia fa raika inga ia susumo ko ai le mala malama o le tua e ka ua le fa wa ingo le kale inga ia ke oi a como ese e le dice la o por esto e ko fuar ka mana ka le ni fo inga mai le tol mana o mana le tua a le yo le aso fia mai ai o ka ko wola i le so fuanga ngai o le uma e mana le tua e fa mana ka le inga ia fa su tuai le fina mana le tua inga ia mi ia inga ia vi ia ai le tua fa mai mo pe ke le fa ko supatas a fa ka utala se tas ia tusa mare afio mare tua ka o yo maungi e ia ka le ni fa piko
tua o kuinga mai mo e mau le kalesia muli lunga o whaelele ni le kalesia lea ke sapi ai o le kalesia lea e ke au mai le tua o e la ku ki tausia pora inga se fulu le tua ma le mau ni a Yesu Kristo ia le mea lufu konu o longa whai upu e lua sifu ma le lua o le ana winga a whai e tau tala se tasi ia tusa ma le fionga le tua na le winga o le whaku ia le mea lufu tonu o le whai upu e lufu lua ai a whai ana la tutu mai o whai la pula le tua po ua la tau whai o atu upu i lo no ma la tau whafoi a te la tau i a la tau wala le ama ma le ama o a la tau wa bio le ama a susua e kusi le a e lua perfecta e whenga kwai o le perfecta pa ala ma le perfecta le tua e lia o le perfecta pa ala e ifo le la al perfecta le tua e ifo le langi e ifo le tua le ma foi le langi ma le langi nga ke tausia foi fai longa le tua o longa sapat perfecta e fere i kwai ayan fere nga fo ma ka lo fiku fukasi lu fulua e lesa watu balo le langi la to uma o e fai mai ata le liere ye na ole na te fai al fina ngalo ta ba o lang e lua foi capoeira po foi fiao pero feta i le fera na fo le e so fua po ola fai mai feta la na Yesu me mo puan siriera wa apostol mai Yesu e kulai mai pero feta per ngai faseinga o a fai la iai fera na kwai e iai foi fera na fo la pero feta per o foi fiao ia la ko ke alanga o le ai se amar ku la fongo le tua se la sa wa le fa mai le ie ai la ko ke le faia e fina ngalo le tua la ko e alanga le ie ala tausi la sa le ie ala tausi le aso sa e le se aso ma fa mai ai tua o le aso pa ala ifo e tama ka la le o mai le so o lo ala inga perfetto pelo po fa te a pelo le ie ai le fai al fina ngalo le tua amen e ai ko la di la ko e to tele la to te fai mai a te le aso le ie ma to ke le perfetta ne ai lo ingo o lo ingo foi na ma to tu lia te bol o lo ingoafo na matou fai ai wa venga te fa fonga la kali le tu Yesu o no tau tino atu le ya te lato o te le loa la moto i nawe se ia oto ya te o o e fai ya mio le ama so se fai fe au la uma ya Yesu Kristo ai tausi la sa o le au o pelo ole mafuana la bayar na rofa fa pikoa ta ko tai male kale sia le ko burburi dar na rofa ole ma rofa le u ole ma rofa ta laya e ka wa ina ia ko fa foi la plata na sala ia ko fa foi ia foi al fin ngalo le tu me ana i to mia e fa le al burburi ai se fa mai o se kaukala ia tusa ma la fioma le tua e lua perfetta il fere quai perfetta o le perfetta a pa al ma le perfetta le tua o le feaura le a mai puli le e ka leni po le mea lofa le tua u fo inga mai le kare sia la ko ki ka lai ua ngau Yesu e whaorai ngai. O le ata o a ngeru e kokon, e kau aku le lei o le tua.
I mea whakawhase le waima o langa whaitaanga. Ai whai mai ka le angelu roa kou whai mai. Ai se ifo le mamwheari. E ingu la mare ko sāre. Le mea lofa. Whapikoa mo le kalesia. Ea. Le mea lofa i mawhaini o la kou whamakala inga le mango o barana. Ma le mauri a Yesu Kristo. Inga ia koe whafoi. Ka ngaka na whoa e le tua. Koe whafoi. Ia whaia le whina ngaro le tua. Le alwhingalo le tua. Ia e manga tua. Le sāpati e ke whapa ia inga. O le whai longa lea. E loa ai ore o le mātou tua. O mātou o lo whana. Mea rofa. Aisia, inga ia vi ia ai tua. E a waku le whea muri lea. Ia ia whaola inga ai. Inga ia whaola inga ai. Inga ia whaola inga ai. O e le ka kongu le tua. Ka fua awha mai e whea muri. E tala ina atu foi le tala le leio le malo le atu lo uma. E whaiva mori manu no uma. O na o mai ai lea o le mata. Sister, e alo whare le tua a mai. Ka ko ke whai ai na maranga. Ka ko ke awe le whiau. Iga ia whaola inga anganga ko ke. Kala inga fwoi ngi kala ni leo mano. Inga ia vi ia ai le tua. Mai le whaka opo masangi ko whafunga. Le ia malanga le. Wahan malanga. Le makat. Ai kunga mai kāring e lima. Iles, lua iles. Ai kasi iles. Inga ua fwoi mai le makat. O e ai kāring e lima. Ua koe maua iles lima. O e kāring e lua, koe maua iles lua. Mai o lefa maungi mai kiki. E kofia i e pule mea. Alang nga ngau, nena ye ka lang kas. Inga u fie mafu. I me lo ye ka fa kang ya we. Maleli di pau if. Amen. Kanga ka fo inga ya ni tu le kare. Ai le fa ai. Le ka ko ke au ko ka inga ya fa ora inga. Ele aso e fio mai a Yesu. Kirt inga ia vi ia le tua e lor kaka. Samari leo kako le so. Ola i se o lama whapa e. Pray more. More love. Haspina po. Alofa i kaka upa. A koa mkaka esi. Se wana nara. Au wane kasi e tusa. Ma le mea alofa mai le tua. Inga ia. Inga ia vi ia. Inga ia vi ia. Inga ia vi ia ai le tua. Soa fa Yesu. Amen. Lo mātou tamā pa i ai o le awhio le lami. Ia sanga vi ia lo suafa e whaavau e whaavaulanga. Whaafitai no whaatasi mai. Whaiei lo fola lo whingana. Ina i mawhai o le mātou whaatu mawina ai mātou. Se i o le aso e te whio mai ai. Whamuia e whaafonga ro. Ina ia whaia mea ua,
e vi ia ai matu, e vina vi ia ai oe lo matu tu, ai leo matu. O suafa Yesu o wole whaafteituene. Tātou tāpo i atu, i le atua le tamā, le alo, ma le angangsā. Āmeni. Leli ie, o te vivi i atu i a te oi lumo le nuu, o te whaipe senga i a te oi lumo tangata. A wai tele lo walofa ua o i le langi, e tele fo i lo wha maoni ua o i au. Letu ai, ia wha sili ina oe i le langi, ia iai le lalolangi uma, lo mamanu. O saafia finga ia, ale whaisalamo tā vita, na ia vivi ai i le atua. Ma ia wha peane ai, leli ie, o te vivi i atu i a te oe. O te whaipe senga i luma o tangata, aisea, a wae tele lo walofa ua o i le langi, e tele fo i lo wha maoni, ua o i au. Ua fuatia i le whaisalamo, le alofa o le atua, e le ngata i lea, o lona wha maoni, sa lavea ina ai lona soifua ma lona ola. E manatu e whape nā le nei tai au. Le alofa leo le atua, ua mawhai ai o na tātou wheiloai, ma whātaunu ina sau ninga tau le malo le atua, i le nei sāpati. Le whamaoni leo le atua, ua mawhai ai o na maleifua mai, lo o tau soifua ma so mātou wola. Ma tātou iai whātasi, ma tātou whaitaulanga i le atua. E ala i sau ninga o le launga i le nei sāpati. Ona fia leo le loto e avea ia lo leo. E avea mafofonga o lana au auna i a pasta lango le vai. O le ua fetu i ai le filinga le langi. A ware fe au whāpto le nei sāpati. E whāwheilua i atuai. I lau susunga i le taitai au au, pasta ala i moana o wili papu. Le tinao le ngā ruenga po le whaletua i a tiana, ai maise o le nofuano. E leo se tala e tauane ai, lou tūlai mai, e avea ma taitai o le ngā ruenga. O le taitai na tofi mai
i le langi. O la mātou te talo, ia iai le whaamanuianga le atua i lau sunga i le taitai au au. Whaamalofi nau, malo le ono sai, malo le matau i le atua malana ngā nuenga. Whaamanuia le atua. Whaatalo whatu i apisao le tala le lei, i le susu i le susunga i le taitai, i le whailautusi au au, pasta papari i a feta masipau le whale tua ma le nofu ano. Ai mai se, o le teu o loa au au i a pasta ui tua langi ata tanu wasa, le whale tua ma le nofu ano. Whaatalo whatu ma le anganga fia fia, whaamalo le ono sai, whaamalo tau tua i le atua malana ngānuenga. E whaafeiloa i atu i pou whaia o le e ka le si au au, i le susu i taitai mata ngā ruenga e fia o le ngā ruenga au au i le lanolangi, a le si stek. Whale tua ai maise o ainga. O wholo whatu i le au a pasta, susunga i whaafengainga, ai maise o au au, mo utu whale tua, whaapea TMI. Whaataro whatu i le tamā whauwhautua o le ngā ruenga au au i a sawaina e liu marewhalitua. Whaafeilua i atu foi i le tamā malolo manu malo i a pasta polota i wa le teo. Whaapea tina malolo manu malo. Whaletua le au whai ngā ruenga ua momoe mai i tia sā. Whaafeilua i atu ma le anganga fia i le neitai au sa pati o le ri. Ai le ngata i leo le vasenga i toia i ina, ti a kono i a li i matamaitai. Whapea le au talavou pele i lianganga, o utou walo ma mātou whanau. Le suafa o Iesu Keriso, o te whapea atuai, tā lofa, tā lofa, tā lofa lam. Uso asa moa o lo fia fia e sa ili atua. E ala i lunga o penga te whailangi, whaamanuia le atua i lau whaafonga tapua i mai. Le ngata i lea, ia whaamanuia le atua i lana au auna le ala mai ai lona finangano, pasta langolango le vai, whaatumu mai le langi i lana utu. Ina ia maualunga matele se vi inga o le atua, e ala i le tātou whainga tapua inga, i le nei tae au. Tu mau perevi inga o le atua, nei e o i le whaavavau, e whaavavau lama. Amen. O le taimi nei, o le atu i nātu ai, tātou sifuluai, vaenga pa ia le atua, taulanga, i luma o le atua. Pe whaoa e le tangata o mea le atua, a outou, o outou whaoa au mea, a outou whai mai, ni a e au mea ua mātou whaoa, o outou whaoa o mea sifurua i ai o outou mea, a toa mataulanga, ua matua whawhanoina o outou, o le nuu malava, a wau outou whaoa au mea. Nā au mai a mea sifulu ai ai a au tau mea umalawa i le whale tu ai mea. Ina ia i ai mea e ai i lo whale. Ma ia au tau tofo mai a te au i le nei mea. Ua whetarai mai ai i ova o au. Pe hou te le tō ina pupuni o le langi mo autou. Ma sa atul manuia mo autou. Ina se ia sinsili on tele. Ia
le au saunia le talo. Lo mātou tamae o i le langi. E lei titi o le vi inga o le whamanu ma le whaafitai le nei tae ao. Whaafitai le ola e le ngata i le o le malosi na e fōa i lo nu. Ao savalia mai aso e ono le ni vai aso. Sa e whamanuia ia te mātou i aso te tasi. I le nei tae au o mātou tuina atu. O tupe pa ia lau fio na e polo ina i mātou e le ngata i sifuruai. Ao taulanga e whailo ilo mātou alo lofa i lau fio. Ta mai le lava, lea e le lanu. Pe a mātou tō mānatu le taulanga na saunia e lo alo pelo Jesu Keriso. O na le lava ne o nei tupe mātou te ofo ina atu i lau fio. Lea sāpati ma lea sāpati. Ai, o lea lofa o lo nu. Le ngata i lea, o mātou manatu i au whamanu ianga o mātou savaria mai. E ala i au polo inga na e polo ina i mātou. O mātou o foi natu ai o vahenga lau fio. O lele i lau fio le nei tae au se e whapa ia mo le whaunga ina. Le ngata i le atina e ina o lau ngaluenga. A le ave ina o lau tala le lei. A o mātou mau o le avanoa. Ia i au whamanu ianga i lau nuu i le nei sāpati. Ia vi i alawa o e lo mātou atua e whawawau. E whawawau lawa. Amen. Nātua alo i whiangai tātou mare au whapitoa le atua le nei sāpati. O te walawina mare whapitoa le au talavou o le mtanga luenga Queenselani. Ia more vi inga o le atua le nei sāpati. Whaftai. Now
Li atuia o tau ia Iova. A wae le lei lava o ia. A wae whaavavau lava lona alofa. Si stekle nei tai au, ai mai se na o tātou ainga o loo whaafonga mai, ele leile atua, wa uma o na whaafelo i atu, le sungai te to ino le mtanga luenga, ia tufi, ma naia silingi, i le mamalu po matai fia o le tātou, ngā luenga asfitu sa moa tu to tasi le lalolangi, ia te inane foi, na o tātou wō mai masani, o ainga o loo whaafonga mai, ia whaamanuia le atua, i lau whaafongaanga, i le nei tai au, o le au saunia la tātou te talo. Lo mātou ta mai o le langi, ia pa ia lava lo suafa, ia o mai lo malo, ia whaia lo lava fina ngalo le nei lalo langi, whaapei o na whaia i le langi. I le nei awa noa tā ua o le atatala inai laua fionga pa ia, o te ole atu ma le wha maua lalo, te alo whawhatu muina lau au nei le tumu, o lou lava mana, i ala mai ai le fina ngalo, o laua fio. Tāpina inai o mātou tangata te ito tas, ma sauni ai le langi le ola e whaavavau. Whaamanuia le whaafongaanga lo no, ia vi ia lo suafa Yesu e whaavavau lava. Amen. I le tusi o mātai o lo mta upe ono, a olona whai upe luas fulmar wha, whapene ilo na whai tawina o le avea lea, ma mau au tū o le nei tai au. E le aise na te mawhaia o na au auna i a lii e to lua. A wā ino o ia i le tasi. Ai alofa atu i le tasi. Ai le o lea. E whaapipi atu ia i le tasi. Ai whaale au ngā i le tasi. Tau te le mawhai o na au auna i le atua. A toa mamamone. Ili nei lalo langi olo e soifua mo tātou wolai. E lua lava i tū. O le i tū o le manu malo. Ma le i tū o le toi lalo. O le i tū o le ola e whavavau. Ma le i tū o le oti e whavavau. O mai ele ndei tai au le maule nei. E toi whaamanatu mai a te oe mau. I lau au nanga. E au na. I ali e to lua. Po e au na. I se tangata e to tasi. No meile fisili. Tai au nei. O fea o malo i e lua o tātou au auna i ai. A sila i le mea tūlai mai i le malo o Amerika ma lātou whainga pālota. Ua su e le isi tū ia le amio tonu. Ua su e le isi tū ia le memoni. Ia whai le amio tonu. Ia whai le memoni. E tusai ma le finangalo le tua. E tusai ma le pālota. A le tangata lava ia. Ma lana filfilinga sa oloto. O se pālota pito sili lea o na vevesi ai le malo Amerika. Aisea. Whaataunuina. Le upo le valo anga. Pei tae le nei tae au. O au maia le tae au le nei. Ia fesili. O fea o malo i e lua. O tātou au auna i ai. Tu ia le malo Amerika.
ma le lātou whainga malo. Wa so se whainga malo. E iai tu e lua pe tolu pe wha. Whtau matu nei tonu o Queenselani. Malo ele malo e tua leipa. Ai sea, o malo le larolangi le nei. Pe tai o mai le tai au le nei. Le fesili mo oe mau. O feo malo e lua. O lo tātou au na iai. Mai e tasi pōna ruatu ai. Ia Nikodemo ia Yesu. Yesu, tele whailonga e te whaia. Tele whailonga o e whaia. Ale iai tangata, ale iai le atua, tangata ele ma whaina whaia ia mea. A whai mai Yesu ia Nikodemo, ale to e whanau le tangata. Ele ma whaina iloa e ia malo le atua. Nikodemo, Yesu, pefe ano wofi le manawa, o lo tina. Ma Yesu, tu sila valea Ioane lo mtau petolu. A ele whanau, ile vai maleanganga, ele mawhai, ona e sao, ile ma lo le atua. Ma lo le o le atua, lea tātou te au na iai. Lua Timoteo lam tau pe wha, ma le apostolo Paulo, pe valu, wau te wina, wau tau le taua. Wai uia te au le tau sinionga. Wau ta ofi, le upu o le wha tua. Te wina mo au le pale o le ami o tonu. E le ngata ia te au. Au i lato umo e fia i londa whali mai. Fa penal au le tai au nei. O feo malo ia tātou te au na iai. Le malo Yesu, pe ano fai atu e lua tu. O le malo Yesu, ma le malo Satani. Tātou vai i vaenga, o te amai le tai au nei. O le malo Yesu e wha vai le alofa. Momo iane lo mtau pe wha, a o lona fai upu e se fulu ma le ono. O i tātou foi wa tātou i loa, ma ua whātua tua i le alofa, wai le tua ia te tātou. O le tua, o le alofa lava ia. Ma lo le whaavai, i le alofa, le ma lo le tua, ma mai o le tu mau i le alofa, ua tu mau i e to tonu o le tua, o le tua foi, o i to tonu i a te ia. Ma lo le tua, e whaavai le alofa. O le tua, o le lofa lava ia. Kaltiram ta upe lima, non fai upe sfutolu. Whapenei. Aua le usoe, ua walawina o tau le sautonga. Tau lava inei a vea le sautonga, ma tonga fiti al tino. Al malolea, aia o tau au auna le tasi i le alofa. Le malo le tua e whaavai le alofa. Le malo le sautonga. Le isi malo o le malo le polonga. Malo le sautonga ione valu tos fulua. E iloe au tau le mea moni. Tu sao loto au tau e le upumoni. Le tasi malo Satani, malo le polonga i le angsala. Ma le awane a vea le sautonga, ma tonga fiti le tino, a ia o tau au auna le tasi, i le tasi le alofa. Malo Satani, malo e whaavai le ita. Tuli mai le langi, ma muiane tolu fai upasu fasu lima, o i tātou, ua tātou i loa o i tātou i le ola sai le oti. A walo o alo lofa i tātou i le uso. O se le alofa i le uso. O lo o tu mauia i le oti. O i latou uma o e ita i o latou uso.
o fasioti tangata i lātou. O outou i loa foi, e le aise fasioti tangata e tu mau i a teia, le ola e whavavau. A pelu, na whai e ia le mea sili, ma ia o sia le taulanga i luma o lona atua, na mū le taulanga a pelu. Kaino, ele i alu, ele i whaia lan taulanga, i le awala le tua. Aia, whaila vailana awala. Se o ina ita, i lona uso, ma ia fasiotia i lona uso, ma alo na o satani, ma alo ita i o lato uso, o fasioti tangata i lato. I le aise fasioti tangata e tu mau, ia te ia le ola e whavau. Kalitia, 5:5, ai a whaitou te whiutai, ma whiai nai, ina ne ia o tau, ina ne i wha umatia o tau ia te o tau. Ma lo Yesu, e iai le whalwhaninga le ka le sia le tua. Ma lo Satani, e iai le whiutai, ma le whiai nai. Ma ia o tau, ina ne i wha umatia o tau i ate o tau. Lua, ma lo le tua, e alofa i le tua. Ma tausi polo inga le tua. Iane no mta upe sulfa, a lona fai upe sulima, a fai tau te alofa mai a te au. Ia o tau tausi mai, ia u polo inga. E alene tausia polo inga, ono lo walofa, ia Yesu Keriso. Tere tausi ina ia e olai mo olai, wa uma na whatauina i tā ua. I le toto le tamai ma moe, na malingi ka le vario, whaolaina i tā ua le whaatua tua, male saramo, ma tā ola i se o langa whaapayeina, le o langa whaapayeina, e te alofa i le tua, ma tausi i ana polo inga. I ane no mta po sulima, no fai po se fulu. A fai tau te tausia polo inga, o na tu maule o tau i lo walofa. Te whafonga. A fai tau te tausia polo inga, o na tu maule o tau i lo walofa. Le alofa Yesu. Pei ona o tausia polo inga lo tama. Yesu ilo na tama. E usita Yesu ilo na tama. Peo no tausia polo inga a lo tama. Ma o tu mau i lona alofa. Le ma lo le na Yesu. E alofa ya Yesu. E au fiai. Ma le sa pati o Yesu. Tosi le fiel ma lo Yesu. E ele na whailonga. O lana na whailonga. Eskelo e lua sifulu na whai po sifulu lua. No ua vatu foia te ilatou. O usapati. 5 sifulu lua. Sapati le tausanga. E whaia. E whai ma whailonga. Ia te au ma ilatou. O ilatou nei. O oe mau. Ia latou i loai. O au o Yehova, le whaapayeina i lātou, le malo le nao le atua. Le tātou te tau sini yo iai. Le tātou te tau iwi iai, ma whinau iai. Le malingi iai lo wafu, sina. E ave atoa iai lo loto atoa. Malo le o le atua. Tausia polo inga Yesu. Malana whailonga. O le sapati o le atu. Malo Satani. E te te. Wingo le upu. Satan e te te. E te te i tu la fono o le atua. E te te le upu o le atua. Le me fai mai ai le fionga le atua.
Roma rom tau pue valu. Pue ono. Wa o le loto i la le tino, o le oti lea. A o le loto i la le anganga. Le malole o le tua, e ala ngai o inga le anganga, o le ola lea, male manuia. Pue fitu, a wa o le loto i la le tino, o le ita lea i le tua. A wa le usi ustai, i le tula fono le tua, e le mawhai fo iai. E o ailo na sapati. E le fia ustai ai le tangata. Malo satani le na tuli ma le langi. Tuli ma le tua le langi. Au ma le tasi o vai tolu. O angelu le anga. Le fa o so oe. Ma e te ai le upu le atua. Fo angana ita i tele ia satani. Ia i lātou o e whai al fina ngalo le atua. E fo e whai longa satani. O lea sa. O lātou uifo fo le tarako. O le na tuina atu le pule le manfe ai. Tarako o satani. Tuina atu le pule le manfe ai. Manfe ai o lo tautala. I le pule a Roma pope. I le tau tara in tangata. Me wala to wifo i ai le manfe ai. La to wifo i a Roma pope. Wa whape atu ai se tusa man manfe ai. O ai se na mate mawhai ana tau maia. Ma fuanga na te whiwa sue ai. Pe te tau na tātou tau sia le sa. Ele ai. Tustu singa ia. Le kalesia katoliko. Loa na e silfia. Fasa moa mal whapiltania. Ai se ama tu te tausia ile asa. Ai leo le astonai. Tali. Ma tu te whaamaluina le ulua iaso. Ai leo le astonai. Ona o le pule. Leana tu ina atu le tarako. Ono le pule le katoliko Roma. I le fono i la tikaia. E ti toltolu ono. Na suia i le whapain. O le aso tonai. I le ulua yaso. Ulona e silafia. Si stek. I le se me tau whamatalaina. Awhai inisi o whafonga mai. Ua i whaito toa le li. Ua tāle taimi a le tua. E tā pena i o tātou ainga. Ma tātou fia e whaia le fina ngalo o le tua. Lana upu. Tuspa ia. Le upu moni. O Yesu le upu moni. Iana su whawha upe ono. Iana su fitu. Salamu silau su iwa. Whaipo silau whasfulua. Tula whona se fulua le tua le upu moni. I se luas fuluano fai upe lua. Tō mai ar fai toa. Tō mai ar fai toa le langi. Se uru fale atu e nua mi atonu. O e tau sia le me moni. Le me fai mai le fionga le tua. E wato e fai o tātou loto. Tolu. Ma lo le tua i eila na mi atonu. Ma fuanga na weva i elve vesial ma lo Amerika. E sue le transparency. Le manino. Integrity. Le me sao. Wafane nefu. Ele isi tu. Al malo le tua. Le malo le amiotoro. Amen si stek. Leo te lau ngatu. Ai ua te moe mai. Mata tu el TV ya oe. Malo le tua. Le malo le amiotonu. Malo le tua el filemu. Malo le tua oli le anga paia. Wal malo le tua ele o mea ai ma mea inu. Au le mea tonu. Mena fina ngalo ai le tua. Sistek, le malo le tua. Fai le mea tonu. Faba sani mai e te file muai.
oli i le anganga pa ia. Whamana tu mai le anganga pa ia ia te e mau. Alo ese le ang sala. Ia ne suluono vau pui. Ai whai le amia tonu. O mai. Le tu aso o lana whamsinonga. Malo satani, malo le whamawalunga. Malo le pepelo. Eskelo lus fulvalu fa mau ringa lo loto lo matango fie. We fa mau lo poto malo matango fie. O te la foina oi lalo ele. O te tuina tu oi lumo tupu. Ina yala to vava ai ia te oi. Malo satani malo fa mawalunga. Fa mawalunga le upu ale tua. Te le fiatalia ina le upu ale tua. Au e sila fia wa tal taimi. Wai fai te toa le ri. O au a mio le anga ina tele ma le pepelo. I lou fa tau ina o mea. Wai fa langa ina o mea pa ia. O le mele o te fa tupuina i se afia i tonu ia te oe. Fa o ma tia i oe. Te ave oe ma le fulefu funga i ele i lumo i latou. O e vava ai ia te oe. E iei le aso. Kalesia ele aso. Le aso e fio mai e Yesu. Ave ina e faula ina. Fano la wami o leanga. No fotupu. Tausanga yafe. Uma tausanga yafe. Alinga no mtau poe luas fulu. Luas fulu lua. Na lui foi leo le aipa ia. Le malore na o le tua. Le maloro e tausini o iai. Ala malo satani. Fama walunga. Male pepelo. Ia vai lau tol palota le Amerika. O palota tanga toti. O pepelo. Tiai palota. O pepelo. Isi aile se mea na fina ngalo ile tua. Afonga ye le malo lea. O tau nai lo tau tamari ti Apollo. Tau te whaia me tu ina nau ia o tau tama. O le whasi o ti tangata ia talu le amatanga. Le o mai taimile nei. O lo whase se al whanau ale tu. Ma whangara mai ia oe ne i whase se ina oe se tas. Ele tu maua ia le upumoni. Aya, ele tu tonu ia te ia le upumoni. A tau tala ia, e tau tala ia le pepelo. O lana lava le e tau tala ai. A wā o le pepelo ia, ma le ta ma o le pepelo. Ma lo le nā, ma fua mai, ia satani. Ali ie, o le pepelo al pepelo. Ngalon wha, te le mana o e wha umi. Tai au nei, ma lo le tua. Ia e mua isa ili le malo le tua. Ma lana ami o tonu. Te onu vai pue tolu sful tolu e o to mua isa ili le malo le tua. Ma lana ami o tonu. Ona alea. Ona fa o popo atu lea. O ia mea uma. Ia te au tau. Lono binga. Ia mua sa ili. Le malo le tua. Sa ili. Ila na fionga pa ia pe se ale me fina ngaloi le tua. Fwana fa me le fionga le tua Mateon se fulu to su fa. O su lima to su luon. Tile isawe a mai se file mu. No sawe mai le pelu. Yeah. Se fa sili lon tamama lon tina. Le uso tu fa fine. Ai titi e tau. Ele au nga. Al malo le tua, e mua, sa ili le malo le tua, ma lana mia tonu. Whamaya, e le whamaya to ese. A whamai, e wha o popo. Pe ai wha mua le tua. Le malo le nao le tua. Ai malo satani. Wha fonga iai. Wha tua i le oa. Malo satani e wha tua i le oa. Ta se li inalu ya Yesu, sa se me o te whaia o te maua i le ola e whaavau. Ma Yesu, ale tau si poloi, e whamai tangata lea,
Se no tau sima ia o ititi. Yesu ia lula tu fau me ye matiba. Ma fam talanga le fionga le tua. Mai wau mai le tua. O pulare Yesu na ofo ile o so. O na ofo ile o le so o ila na fitalainga. O toe tali atu Yesu ia te ila tou. Ua wha pe atu, la whana ue, e matua whaingata, i e wha tua i le oa, o na sao atu, i le ma lo le tua. Whaingo fie kamela, na sao le pule au, ai whaingata i le ma oa, o na sao, i le ma lo le tua. Aisea, langa wha tua i la na oa, tu Paulo a Timoteo, o le tupe, o le pongaio, o le manao i tupe, o le pongaio me le anga, malama, e au ngā tupe. E au ngā e te olai mo wolai. Ai au na whaasili, le mafua anga le nā. Au ai te au na iali i se tolua. Ai e au na. I le ma lo le tua. Vai muli. Fa solo per fa tua le oa. Wo to lo le nei mea. Ai se fai tanga. Po se fai mea leanga. Po se man. Fa fonga. O le ifo tu pua la valea. Ele maua i la tou se tofi i le ma lo o keriso o lea tua lea. Si stek? Se o te fai mea leanga i tono ngā ruenga lea tua. Se o te manu tono ngā ruenga lea tua. Ia tasi le ta oai o Yesu keriso. E tu lea, ma lo satani, fatu tu le oa. Maanga muli o aure, le tai awa. Le mahalo le tua, e le to tele tangata e o iai. Aisia, e va api le faitoa. Ma te mtau pue fitu, alon fai pue sfufa. Awa e va api le faitoa. E lawi titi fo i le ala. E tau atu le ola. E to i titi fo i la tau o e maua. O ina feta lai mai ai. O Yesu. Sistek? O Yesu. Fai mai e va api le faitoa. E lawi titi. Le ala e tau le ola. E to i titi foi. I la tau o e maua. E le sa upu. O le upu le tu spai. Ma te fitu. Po lo sultasi. Mana te liu iai. Lo fai tauina. E le sa watu le malo le langi la to umo e fai mai a te au. Le ali ie. Le ali ie. Na o lea, na te whaia le fina ngalo lo tama. Le tūle al malo le tua. Na o lea na te whaia le fina ngalo o lo tama. Lua, tangata poto. Ea, ai se whalongo ia upu, ma whaia ia, o te whātusa ina o ia, i le tangata poto. Whaia lona whale i lungo al papa. O Yesu keriso. Tangata foilea. E fua tele mai. Fua nai. Kala tiram tau pe lima. Fua le ngang paia. Au leisi tua le ata. Ma lo satan. E va tele le faitoa. Ma te fitu lava lea fai upa sultolu. Iou tua ulu atu le faitotoa. Va piapi. Awa e va tele le faitoa, e lau tele fo le ala, e tau atu le malaia. Fai mai,
e toa tele fo i latou, e ui atu iai. E leni a upu, o upu a Yesu, sila fia Yesu e toa tele latou e alanga, leli ie, o lo ingona mātou perfeta ni ai. O lo ingona mātou tuli ai te moni. O lo ingona mātou whai ei wawenga e tele. A whama Yesu au tele i loa au tau. Nao e se ia au tau. O e whai ame lea. Le kale sia le tua. Fua mai fua le anga. Ea. Tangata valea. Whamai tangata valea. Tō mai le uanga. Pesi mai. O whaatusa ina. Na te whaia lona whale i lunga o le one. Are tangata poto. Na te whaia lona whale i lunga o le papa. O Yesu le papa atoa Petra. Al tangata valea. E pato a ia i ona manatu. Whatusa i le one. O awa onga. E manatu a ia sao. A le whalongo ia le upua le tua. Mai le aso. Wa sau le matangi. Ua malepe le fale. Aisea. Langa sa wha lango na fale. I lunga tangata. Le mea whai mai eili tangata. Aere le mea whai mai eili atua. Whalangolango na whale. I le ita. E te tele upua le atua. Whamaua lunga ma le pepelo. Whatua tua le oa. Ao le whale whai lunga le papa le malo le atua. Whaavai le alofa. E alofa ia Yesu, tausi polo inga se fulu ale tua, e ao fiai mal sapati. Ia te ia le fai mea mio tonu, e a mio tonu ale tua, e file mu ale tua, oli le angang pa ia. Mua isa ili, fa mua ale tua i me uma. Ma ili to tele, ai to i titi. O fea o fai ngā malo ni e lua. O e pa lota ia so uma maso. Malo Yesu. Por malo Satan. Tolu mala aftau sanga. Ma futa Yesu malo nauso. Ai il so ole e sil ta ua ia te au. Te mena e fa uma ai fea. So ole o Peteru. Se so oso vale. So no fai Yesu, fai ngoi Yesu, le so leo Satan, alu yo tu. Le so no fai Yesu, ele vivini moa, ai te fiti fa tolu mai ate. Au le taimi, nai loha ye Peteru. Mina tangi lotu. Aina mua fetalaia Yesu i upu whapenei. Awa o whatonga mo oe. I nei mawai lo whatua. A o oe foi, pe a liua mai oe. Ona e wha losi ai lea iouso. Si stekle lalolangi atoa, a e fia iai mo fia iai, i le lo le tua, liua. Oti asu faiso. Te vai fua e leisi tangata. Vai mua oe ia te oe. Lal talan tato maua. Fiafe. Tangata na liua. Launga Peteru. Aisea. Oe ane mawai lo whatuatua. Aona e liua mai oe. Ona e whamalosi ai le iouso. Liua mua le whailaunga. Liua ai le oe. Te vai fua i le sipe o le liua pele ai. Langa tau sini o ngā le tātou te o iai. Tātou tau sini o. I le mālo le. Tu a reisi tu, mālo Satani.
Fai mai, whaalinga lua sifusu whasulima. Ua lafo ina fo i le oti ma se oli, i le lepa afi. O le oti whaalua lea. Wasi sila mai lunga. E kisi le malo satani. E le te tau ne iai. A le malo Yesu. Tik, ioe. O te iai. E o te iai e ala no iai. E le ola ua mia tonu. A le mia tonu Yesu le kava iau. Fuanga na whaatawina iau. Whaatawina i oe. I le toto le tamai mamoe. I Kalevario. Whea i tū e nei lua. E te tū ai. I le nei tai au. Lea ea. E saula ngona. E bafua anga. Na maliu ai Yesu i Kalevari. Na maliu Yesu ona o au. O au le tangata sala. Ina o iai le malo le tua. Ina ia whaola ina. Whatau ina au le toto le tamai mamoe. O Yesu Keriso. Si stek. Ele ai se tasi. E mawhai ona whaola ina i oe. Whaola ina ia. Ua na o Yesu Keriso. Yesu e fio mai a Yesu. Na ole wa ia te ile alo. Wa ia te ile ola. O e mai mo mai fe aur tai au nei. Le aso la ngona. O feo e iai. Malo le tua. Por malo satan. Pule oe. Lango le filinga sauloto. Ai o lau te talo. Sistek. Ai mai se. Oe maasani mawo. Lo fonga mai. Malo le tua. Tātou te au nai. Tātou te tausini oi. E aso e fio mai a Yesu le au na le lei. Ma le whamahon. I nā ulu maia. I le fia o loali. Mata e te le whapea nei tai au ne. Yesu e. O au le nei mo. O te fia iai lo malo. O te le fia iai le malo satani. Malo satani na susunu. Sauni ele tua susunu. Tasi o vai tolu angelu. Mai la tau ele fia ustai. Ile upua le tua. Al malo le tua. O ila tau. E fia. E faia. Le fina ngalo le tua. O le au fai wina le tua. Lo mātou tamai o le langi. Whaftaile avanoa e tuina mai lau au auna. E whaaleo ai lo fina ngalo. Leli ie whaama ngalo lau au auna. Pea whai wale ato atoa na aveina lo fina ngalo. Ai pa iatu. Le angango lau fio e fina ngalo maloto te to tasi. Tāpena ina o mātou loto. Ia mātou maua le loto mama. Ia mātou maua le loto mau. Ia mātou maua le loto fia. Ai sili le loto le lei masau nia. Pa ua ia ile fatu o lau pumoni. Tāpena ina e o mātou ainga. I le langi i le ola e whaavau. Whamanuia i lau ona ia. Pasta Willi ma le ainga. Lau ngā luenga as fitu sa moa tu totasi le lalolangi a toa. Ia i ailo wa lofa tu noa. Whamangalo i mātou. Yesu i lo suafa ua ole matatalo atuai.